Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Zoo siab ntau nej kuj tseem qee lub sij hawm tig rov qab los mus koom nrog kuv txoj kev tham dab neeg, tham neej neeg, lossis tham txog peb Hmoob lub neej txoj kev tu siab txoj kev ua ntsuag. Zoo nkaus li zaj ntawm no kuv twb tham ib zaug tau li tsib rau lub xyoos dhau los lawm, tab sis mas hnub no kuj ho muaj ib tug txiv ntxawm no nws ho yog tus sau tuaj. Ces kuv ho tham raws li nws yog tus qhia tuaj, raws li nws yog tus hlob es nws ho paub ntau dua, seb ho zoo li cas. Tej zaum kuj yog ib nyuag ntxaws zog qub lawm, es cia kuv muab tham sawv cev li yog nws tus kheej raws li nram qab no. Kuv yog Txooj Suav Yaj, kuv yawg uas yug kuv txiv yog Ntsuab Kos Yaj. Twb vim hais tias lub neej yav puag thaum ub ces kuv yawg lawv ua ua teb yeeb, ces kuv pog thiab kuv yawg lawv thiaj li quav yeeb tag lawm. Tom qab no kuv pog thiab kuv yawg nkawd tsuas yug tau kuv txiv thiab ib tug phauj nkawd ob leeg xwb, ces kuv yawg kuj tau xiam lawm. Thaum ntawd kuv pog los kuj tseem tsis tau laus heev, nyob nws tsuas muaj li 40 xyoos tej xwb. Tiam sis mas kuv pog tsis kam mus yuav txiv, tsis kam mus ua lub neej tom ntej, vim hais tias nws ho haus yeeb, ces nws thiaj li lam nrog kuv txiv thiab tus phauj nkawd nyob. Tom qab no kuv txiv mam li loj tiav txiv, ces kuv txiv thiaj li mam mus yuav tau kuv niam. Tab sis mas kuv pog yeej tsis muaj ib qho nyiaj yuav coj mus them nqi tshoob rau peb niam tais thiab yawm txiv lawv hlo li. Tsis tas li xwb, peb cov kwv tij los yeej tsis muaj ib tug yuav kam txais nyiaj rau kuv txiv mus ua tshoob li thiab. Ua rau kuv txiv tu tu siab, ces kuv txiv thiaj li txiav txim siab yuav coj kuv niam khiav mus raws neej tsa lawm xwb. Tej no ces twb yog ib nyuag me ntsis tom qab no lawm, es kuv niam mam li qhia rau kuv hais tias, thaum ntawd mas kuv pog siab phem phem heev. Kuv pog yeej tau cem ib co lus phem phem thiab foom kom kuv txiv cia li coj kuv niam khiav, es kom nkawd ob leeg coj mam mus tuag rau tom neej tsa es cov neej tsa mam li log nkawd ob yag txha xwb no. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li mus nrog niam tais thiab yawm txiv lawv nyob mus ua tau ob cim teb, thiaj li mam mus khwv tau nyiaj coj los them nqi tshoob rau niam tais thiab yawm txiv lawv tag. Ces kuv txiv thiaj li mam coj kuv niam nkawd khiav rov qab los mus raws kwv tij thiab los mus nrog kuv pog thiab kuv tus phauj nkawd nyob. Twb yog vim li no kuv pog thiaj li ntxub ntxub kuv niam, kuv pog thiaj li tsis nyiam kuv niam kiag li. Ces tom qab no kuv niam thiab kuv txiv nkawd mam li yug tau kuv uas yog nkawd thawj thawj tug me nyuam. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj yug tau ob tug yau tom qab no uas yog ob tug ntxhais, ib tug hu ua Phuab, ho ib tug hu ua Nkauj Ntxawm no. Kuv txiv yug kuv yog muaj lub npe hu ua Hwm Zeb Yaj, ho kuv niam yog Rhia Vwj, uas yog yawm txiv Soob Tsheej Vwj thaum ub lawv nyob rau sab teb chaws Mus Mauj ntawd lawv cov ntxhais. Ces kuv ho yug rau thaum xyoo 1954, tab sis mas tom qab no kuv kuj raws ib co dab laug lawv tuaj nyob rau teb chaws Amelikas, uas tuaj nyob rau lub lav Minnesota. Tam sim no ces kuv twb muaj 66 xyoo lawm. Hnub uas kuv los npaj sau sob lus no cia yog thaum lub 5 hlis ntuj tim 17, xyoo 2020. Kuv thiaj li xav muab sob lus ntawm no xa mus rau kuv tus muam hu ua Phuab, uas yog niam Tooj Yeeb Lis nyob teb chaws Fab Kis. Vim hais tias kuv muaj muaj mob los tau ntau lub xyoo, es kuv ntshai tsam kuv yuav tsis zoo lawm, es kuv lam muab sob lus no sau tseg cia ua ntej, seb puas muaj ib hnub twg koj ho tig los mloog, es koj ho tig los hnov txog wb lub neej. Kuv tseem nco tau thaum xyoo 1963 ntawd, kuv txiv tau mus ua tsov ua rog mus sib ntaus sib tua, mus tiv thaiv lub teb lub chaw, ces kuv txiv thiaj li tau mus tuag rau tom tshav rog lawm. Lub caij ntawd los kuj tseem yog lub caij ntuj nag, uas ntuj los los nag tau ob peb hnub ob peb hmo. Peb tej txiv hlob txiv ntxawm uas lawv tau nrog kuv txiv mus ua tub rog ua ke, ces luag twb los txog vaj txog tsev tag, luag twb los pom luag tej poj niam me nyuam lawm. Tab sis peb tos tos ua cas tsis pom kuv txiv los txog tsev li. Tau ob peb hnub ntawd mas kuv tsuas pom kuv niam niaj hnub quaj ncig peb tej qab vag tsib taug. Ib hnub kuv niam yeej mus quaj ob peb pluag los tsis tsaus ntuj li. Thaum ntawd kuv los kuj tseem yau tsis tau paub dab tsi, tiam sis mas kuv twb muaj li 9 xyoos thiab kuv twb paub tab tseem tsawv lawm. Kuv pom kuv niam quaj quaj ces kuv thiaj li mus nug kuv niam hais tias, Niam, yog ua li cas koj ho quaj? Es puas yog kuv ib mus ntev ntev es koj nco nco kuv ib os? Kuv pom kuv niam ua kua muag ntws si thiab nws ncav tes los mus plhws zog saum kuv taub hau. kuv hnov kuv niam hais rau kuv hais tias, Me tub, zaum no ces peb yuav tsis nrog luag muaj txiv lawm os mog. Thaum kuv hnov kuv niam hais li no, ua rau kuv hnov kuv lub suab ncia deeg daws puag hauv kuv nruab siab tuaj. Kuv ob lub kua muag poob nthav, kuv cia li tsa suab quaj hlo tam sim. Kuv tseem tshuav kuv ob tug muam yau yau uas yog Phuab thiab Nkauj Ntxawm nkawd, zoo nkaus li nkawd tseem yau yau nkawd tsis tau paub dab tsi. Tab sis mas kuv pom kuv pog ces nws yeej tsis quaj ib suab li. Twb tau li ob peb hnub tom qab thaum ntuj nag ib nyuag tus zog lawm, ces mam li pom ib lub nyoob hoom kiv tshuab mus thauj tau kuv txiv lub cev coj los rau peb ua dab ua qhua rau tom zos no. Thaum lub sij hawm peb tsis muaj txiv lawm, ces kuv pog ntxub ntxub kuv niam heev. Kuv txawm tsis tau paub dab tsi los kuv yeej hnov kuv pog ces nws yeej tab meeg cem kuv niam, nws yeej cem yws dom dom tas li xwb. Ua rau kuv niam tu tu siab, kuv niam niaj hnub quaj quaj nco nco kuv txiv, ces kuv niam thiaj li coj peb cov nus muag khiav mus nyob rau puag nraum kuv niam peb daim teb. Nyob rau puag nraum peb daim teb no los kuj tsis deb heev, tsuas mus li ob xuab moos kev xwb. Ces kuv pog kuj tuaj mus ua tau ib lub cooj qaib, nws kuj tuaj tu tau ib pab qaib coob coob txog li 20 30 tus thiab. Thaum kuv niam tau coj peb tuaj mus nyob li no, ces kuv niam mam li tham txog kuv pog thiab kuv yawg lawv lub neej rau kuv mloog, thiab kuv niam mam li tham txog kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub neej yav thaum ntxov ntxov ntawd rau kuv mloog, ces kuv mam li paub xwb. Zoo nkaus li kuv niam coj peb tuaj nyob ua lub neej li no, peb kuj nyob tau kaj siab lug. Kuv twb tsis nco hais tias xyov peb tuaj mus nyob li no tau ntev npaum li cas. Tos kuv paub ces kuv niam twb ho coj peb khiav rov qab los mus nrog pog thiab phauj nkawd nyob rau nram zos no dua lawm. Kuv los kuj tsis paub hais tias puas yog lawv cov laus twb sib tham sib sab laj muaj chaw mus li cas lawm, es lawv thiaj li hais kom kuv niam coj peb rov qab los mus nyob nram zos no. Thaum peb rov qab los mus nrog kuv pog thiab kuv tus phauj nkawd nyob, ces twb yog muaj ib co Hmoob tuaj thov es yuav yuav kuv niam mus lawm. Thaum lawv twb yuav coj kuv niam sawv kev mus lawm tiag tiag, kuv mam li pom kuv niam los hais rau kuv hais tias, Me tub, niam coj tsis tau me Phuab neb nrog niam mus mog. Neb nyob es neb sib sib hlub. Koj yog tus hlob es koj hlub hlub kuv tus me Phuab na. Nws yog tus yau es nws tseem tsis tau paub dab tsi los koj yuav tau pab nws thiab. Thaum twg yog tias pog thiab phauj nkawd txib kom neb ua dab tsi los neb yuav tau mloog mloog lus. Es neb ob me nus muag yuav mus qhov twg los neb ob leeg yuav tsum tau ua ke nraim mus, es neb thiaj li tau luag. Nyob li ntawm me Nkauj Ntxawm ces nws tseem yau yau es niam yuav tau coj nws nrog niam mus. Es me Phuab neb nrog pog nkawd nyob los neb tsis txhob quaj quaj, tsam pog cem cem thiab ntaus ntaus neb os mog. Nyaj niam tsuas mus li ob peb hnub tej xwb ces niam twb yuav rov qab tuaj saib me Phuab neb lawm os mog. Thaum kuv niam hais li no tag, kuv pom kuv niam nti qaub ncaug rau ntawm nws ob txhais tes, ces nws txawm muab coj los plhws plhws saum kuv taub hau. Kuv yeej tsis tau paub dab tsi, tiam sis kuv ntseeg hais tias yog kuv niam siv nws ob txhais tes coj los mus hlub kuv ua zaum kawg lawm xwb. Kuv pom kuv tus phauj ces nws yeej tuav rawv kuv tus muam Phuab txhais tes yeej tsis tso. Kuv tus muam los yeej quaj heev li. Tej zaum nws yeej paub hais tias kuv niam yuav mus ua Hmoob niam lawm tiag. Kuv pom kuv niam mus nti qaub ncaug plhws zoj saum kuv tus muam lub taub hau tag, ces kuv niam thiaj li nrog Hmoob mus lawm. Ua rau kuv quaj quaj, kuv thiaj li khiav khiav mus caum kuv niam, ces peb ib tug txiv hlob thiaj li tuaj muab kuv cab kiag rov qab, vim hais tias lawv tsis pub kuv nrog kuv niam mus. Kuv tseem sawv ntawd saib saib thiab kuv tseem quaj quaj tas zog. Kuv pom kuv niam lawv twb mus deb zuj zus. Thaum lawv twb mus ntxeev rau puag tim ib lub dawm lawm, ces kuv tus txiv hlob mam li tso plhuav kuv txhais tes. Kuv tus phauj thiaj li mam tso plhuav kuv tus muam txhais tes. Ces kuv mam li tuav kuv tus muam tes, wb ob leeg thiaj li khiav khiav mus caum saib puas cuag kuv niam lawm, es puas yuav mus pom kuv niam dua ib zaug ntxiv. Tab sis thaum wb caum caum qab mus txog ntua rau puag tim dawm, ces kuv niam lawv twb mus deb heev lawm, wb twb mus caum tsis cuag kuv niam lawm. Wb ob leeg thiaj li mus nyob nyob mus quaj quaj ntsia ntsoov rau puag tim txoj ncauj xub kev, los yeej tsis pom kuv niam nyob qhov twg, thiab yeej tsis pom kuv niam yuav rov qab los li lawm tiag. Ua me nyuam ntsuag nyob rau hauv ntiaj teb no, niam txiv tuag ntxov, tseg me nyuam nyob thaum yau. Me nyuam tseem xav kom niam txiv plhws taub hau, txawm yog twb laug los tseem yog niam thiab txiv. Wb ob me nus muag nim mus quaj quaj txaus, ces wb mam li ua ib siab rov qab los tsev lawm xwb. Thaum wb rov qab los txog tsev mas haj yam ua rau kuv nco kuv niam heev. Kuv mus quaj quaj nrhiav nrhiav kuv niam tau ob peb hnub ob peb hmo, kuv yeej tsis nco tshaib thiab tsis nco nqhis dab tsi li. Thaum ntawd peb los ho muaj ib tug dab laug uas yog kuv niam tus nus yau, ces nws ho tuaj saib kuv tus muam wb. Nws thiaj li hais rau kuv hais tias, Me tub Suav, Hnub no ces ntshe me ntxhais Phuab neb yuav tsis nrog luag muaj niam lawm thiab os mog. Twb yog niam tais hlub hlub neb, es niam tais thiaj li hais kom dab laug tuaj coj neb mus nrog niam tais nyob ob peb hnub tso. Thaum kuv tus dab laug tuaj hais li no, ces nws thiaj li coj kuv tus muam wb mus nrog niam tais lawv nyob tau ob peb hnub. Niam tais lawv kuj hlub hlub wb, lawv kuj tua qaib vom siav siav thiab muab dua kiag ob tug ncej puab coj los cev rau kuv tus muam wb noj. Kuv tus muam ces nws tseem yau yau es xyov nws puas txawj tu siab, tiam sis mas kuv nco kuv niam heev. Kuv yeej noj kuv tus ncej puab qaib ntxuag kua muag xwb. Wb mus nrog niam tais lawv nyob nyob tau ob peb hnub ces dab laug thiaj li xa wb rov qab los mus tsev, los mus nrog pog thiab phauj nkawd nyob. Thaum ntawd yeej tsis muaj neeg mus nyob rau puag pem teb es mus zov pog cov qaib li lawm. Ces kuv pog txawm ntim tau ib qho nyuag txhuv thiab ev ob peb lub nyuag lauj kaub tau ua mov noj. Kuv pog thiaj li hais rau kuv hais tias, Suav, koj cia li coj me Phuab es peb yuav mus pw lawm puag pem teb, peb yuav mus pub kuv cov qaib pem teb tsam ib chim tsaus ntuj lawm. Thaum no kuv thiaj li tuav nkaus kuv tus muam txhais tes, wb thiaj li nrog kuv pog mus txog ntua rau puag pem teb, ces tab tom yuav tsaus ntuj. Kuv pog thiaj li hais rau kuv hais tias, Suav, tag kis koj yuav tsum nco ntsoov sawv ntxov ntxov tuaj pub kuv cov qaib na, thiab thaum yuav tsaus ntuj mas koj yuav tsum muab kuv cov qaib txhom ntes kaw cia kom zoo zoo tso, neb mam li mus pw os. Kuv twb ev tau ib qho txhuv thiab nqa tau ob lub lauj kaub ua mov noj tuaj tso rau ntawd lawm, es neb kav tsij nyob twj ywm pem teb no zov kuv cov qaib kom zoo zoo. Yog hais tias neb cov txhuv noj tsis tau tag mas neb yeej tsis yeem los tsev kiag li na. Tag kis xwb ces kuv yuav rov qab mus tsev lawm, mas yuav yog li ob peb hnub tom ntej no kuv mam li rov qab ev txhuv tuaj rau neb noj dua. Es neb nyob twj ywm pem teb no, nyaj yuav tsis ntshai dab tsi thiab. Thaum kuv pog hais li no tag, kuv pog kuj nrog kuv tus muam wb pw ib hmos tag kis kaj ntug. Kuv pog sawv los ua tau ib qho nyuag mov lauj kaub rau peb noj me ntsis xwb ces kuv pog twb rov qab mus tsev lawm. Tshuav kuv tus muam wb ob leeg ces wb niaj hnub nyob rau puag pem teb zov kuv pog cov qaib tau muaj li plaub tsib hnub pw li plaub tsib hmo. Thaum yav nruab hnub ces wb laj laj nyob wb txawm nqis mus rau puag nram qab teb uas muaj ib tug me nyuam kwj deg nyob tsis deb nrad. Wb niaj hnub mus dawj roob ris thiab mus txhom ntses coj los ci noj xwb. Thaum yav hmo ntuj ces wb yeej tsis tau luag kiag li. Kuv tsuas mus txhom kuv pog cov qaib coj los ntes kaw cia tsuag tsuag tag, ces kuv thiaj li coj wb ob leeg mus nyob rau hauv tsev. Kuv ho mus muab lub qhov rooj khi kom ruaj ruaj rau, ces thaum ntawd twb pib tsaus ntuj nyo lawm. Wb tsis tau luag ces wb cia li mus kauv pam pw lawm xwb, wb yeej tsis rauv taws nyob li. Wb twb mus nyob nyob pem teb muaj li plaub tsib hnub tej, ces mam li pom kuv pog thiab kuv tus phauj nkawd ob leeg tuaj txog. Nkawd ev tau ib qho nyuag txhuv tuaj tso plhuav rau pem tag es kom wb tau ua noj xwb. Zoo ua li nkawd tuaj nyob nyob tsis muaj laij dab tsi, nkawd tuaj cem cem thiab tuaj nthe nthe wb txaus, ces nkawd txawm tawm mus ntes tau ob tug lau qaib sam rog rog, nkawd yuav muab nqa coj mus tua noj nram zos no. Nkawd twb tsis tuaj nrog kuv tus muam wb nyob ntev, ces nkawd txawm cia li maj nroos rov qab mus tsev lawm. Thaum nkawd tuaj ntes tau ob tug lau qaib sam ntawd coj mus tua noj los nkawd cia li ua twj ywm coj mus noj ntsiag to lawm xwb. Nkawd twb tsis nqa ib qho tuaj rau kuv tus muam wb tau noj li. Tau li ob peb hnub tom qab ntawd ces kuv tus muam wb tsis muaj mov noj lawm. Wb tos tos tau ib tag kis tom qab ntxiv los tsis pom kuv pog ev txhuv tuaj rau kuv tus muam wb ua mov noj li. Ces kuv thiaj li coj kuv tus muam wb nqis mus txhom ntses thiab wb mus dawj roob ris puag nram tej kwj deg kwj ha coj los ci noj tuav siav xwb. Hnub ntawd wb rov qab tos tos txog ntua rau thaum lub hnub qaij nroos los tsis pom kuv pog thiab kuv tus phauj nkawd ev txhuv tuaj li thiab. Ces kuv thiaj li coj kuv tus muam wb maj nroos taug kev puag pem teb pem rov qab los mus nram zos no. Thaum wb los mus txog ntua nram zos no ces twb tsaus ntuj zuag lawm. Kuv tsuas hnov kuv pog mas cem heev li heev thiab nws yeej cem yws daws dom tas li xwb. Kuv pog tseem mus nrhiav tau ib tug pas coj los nplawm kuv tus muam wb, es kom wb cia li rov qab mus pw zov nws cov qaib lawm puag pem teb xwb xwb li, tsam ces ho lam muaj plis los mus muab nws cov qaib tom tag lawm thiab no. Kuv thiaj li hais rau kuv pog hais tias, Pog, twb yog wb tsis muaj mov noj lawm es wb rov qab los ev mov xwb, tag kis wb mam li sawv ntxov ntxov rov qab mus lawm puag pem teb os. Thaum no kuv pog thiaj li mus yawm tsuag tsuag tau ib qab hnab txhuv ces nws txawm muab coj los cob nkaus rau kuv. Kuv pog txawm ho mus phua tsuag tsuag tau ib tug tsau ces nws thiaj li muab coj mus ze kiag rau qhov cub cig plaws pom kev lam lug, ces nws txawm muab tus tsau nqa coj los mus cob nkaus rau kuv thiab. Thaum no kuv pog thiaj li ntiab kom kuv tus muam wb cia li nqa tus tsau, es wb cia li maub rov qab mus pw lawm puag pem teb tam sim no xwb. Tab sis twb vim yog tsaus ntuj lawm ces kuv ntshai ntshai, kuv quaj quaj, kuv thiaj li thov kuv pog hais tias, Pog, twb tsaus ntuj lawm es wb tsis tau luag mus, es tag kis wb mam li mus. Thaum ntawd kuv pog yeej tsis tseev li, kuv pog cia li xuas tib maum khauj nrov nrawj rau saum kuv taub hau, nws cem tas zog, thiab nws ntiab tas zog kom wb kav tsij cia li mus pw lawm puag pem teb xwb. Yog hais tias wb tseem tsis mus es lam muaj plis los muab nws cov qaib tom tuag tag lawm thiab, ces nws yuav muab wb tua kiag xwb ntag. Ua rau kuv quaj quaj los ua tsis tau li cas, ces kuv thiaj li ev kiag hnab txhuv. Kuv ib sab tes nqa tus tsau ho ib sab tes tuav kuv tus muam txhais tes, ces wb txawm maub rov qab mus pw rau puag pem teb dua. Sim neej no kuv twb laus tag li no lawm los kuv yeej tseem tu siab los mus txog tav ntuj li no, hais tias ua cas twb yog kuv pog kiag es nws tseem muaj lub siab phem npaum li no rau kuv tus muam wb, es nws tseem mob siab thiab nws tseem txhawj txog nws cov qaib tshaj. Nws tseem xum cia kom kuv tus muam wb mus raug dab raug tsov muab rau puag tom tej yam kev yam ncua thiab. Hmo ntawd twb tsaus tsaus ntuj luag tej twb mus ua teb los tsev tag, los kuv tus muam wb tseem yuav tau maub mus pw lawm puag pem teb thiab. Thaum wb maub mus twb tsis tau txog rau puag pem teb, ces wb tus tsau twb tuag lawm. Kuv tsuas lam muab yoj yoj es kom wb pom kev me ntsis xwb. Kuv yeej tuav rawv kuv tus muam txhais tes ruaj ruaj, wb maj mam taug kev mus. Tab sis kuj zoo hais tias hmo ntawd ho ncaj rau ib hmos qaim qaim hli thiab, ces wb thiaj li ua tiag maub maub rov qab mus txog ntua rau puag pem teb, wb cia li mus pw kiag lawm xwb. Kuv nco tau hais tias muaj ib hmo zoo nkaus li twb yog lub caij ntuj no no lawm, ces kuv tus muam wb pw pw txog ntua ib tag hmo, ua cas zoo nkaus li txawm muaj plis los mus tom kuv pog cov qaib nraum cooj. Tab sis mas wb yeej tsis paub hais tias xyov yog dab tsi li. Kuv tsuas hnov kuv pog cov qaib mas quaj cib cib coj coj ho khiav ua vij vij vooj rau ub rau no. Kuv tseem hnov kuv pog cov qaib mas quaj cuag li muaj tub sab tuaj nyiag es ua rau cov qaib ceeb. Cov qaib mas quaj khiav cuag tsi xwb. Kuv tseem hnov ib lub suab quaj txawv txawv, yam nkaus li kuv yeej tsis tau hnov dua li thiab. Hmo ntawd kuv tus muam ces nws yeej tsis paub dab tsi, nws yeej pw tsaug nws zog lawm, tab sis mas kuv ntshai heev. Kuv thiaj li rub zog wb daim pam coj los vov kiag saum taub hau no tag nrho, ces kuv txawm pw twj ywm, twb tsis tau luag ua pa hlo li. Tag kis kaj ntug ces kuv thiaj li mam sawv los, kuv thiaj li tsa kuv tus muam wb sawv mus pub kuv pog cov qaib nraum cooj no. Ua cas kuv pom kuv pog cov qaib ces muaj li plaub tsib tug, plis twb los muab dua los muab tom noj ua dog ua dig tag. Pom tej plaub qaib mas sw zaws, ho tej plab hnyuv qaib mas poob pawg lug, pom ntshav mas lo liab vog ib ncig ntawm tej lawm xwb. Ua rau wb haj yam ntshai heev, kuv thiaj li xav zoj hais tias nyob tsam ho lam yog tsov tiag. Ces kuv thiaj li coj kiag kuv tus muam wb khiav rov qab los rau nram zos no. Kuv mam li los qhia rau kuv pog hais tias, Pog, twb yog nag hmo muaj dab tsi los mus tom koj cov qaib tuag tag lawm, es wb thiaj li los mus hais qhia rau koj. Thaum kuv los mus qhia li no, ces tseem haj yam ua rau kuv pog mas npau taws heev. Kuv pog cia li mus lauj rhe tau ib tug twj tawv hauv qhov cub coj los mus ntaus tib teb rau ntawm kuv ib sab pob kub no, ua rau kuv qhov muag fos ntais, kuv twb yuav luag tuag kiag tam sim. Kuv yeej pom hais tias kuv tus phauj nyob ntawd ntsia ntsoov los nws yeej tsis los pab cheem kuv pog ib los li. Thaum no kuv tsuas hnov kuv pog mas cem ua lwj ua liam, cem mus rau dab rau tsov, cem mus rau txoj kev ploj kev tuag nkaus nkaus xwb. Thaum ntawd kuv hnov mob kuv lub taub hau diam daws, ces kuv cia li zaum ntua uas kuv muag ntws si, tiam sis mas kuv yeej tsis quaj ib suab li. Kuv tus muam los nws yeej tsis tau paub dab tsi, tiam sis mas nws yeej pom hais tias kuv pog tau ntaus kuv sab heev, ces nws txawm los sawv ntawm kuv ib sab, nws mam li los mus plhws plhws saum kuv taub hau. Kuv pog cem cem kuv txaus, ces nws txawm ev ib lub maum kawm, pom nws taug taug kev ib leeg mus rau puag pem teb lawm xwb. Hnub ntawd zoo nkaus li kuv txawm pib ua mob ua npaws, ces kuv thiaj li mus kauv pam pw rau hauv txaj lawm. Kuv mus pw pw ib chim tau ntev loo, ces kuv tus phauj txawm npau taws, los xyov yog ho muaj dab tsi ua tub qaug nws, kuv yeej tsis paub li. Ces nws txawm muab tau ib rab ciaj coj mus tais kiag ib lub hluav ncaig cig cig hauv qhov cub. Nws muab nqa coj los mus tib ntsws kiag rau ntawm kuv txhais qab xib taws, ua rau kuv hnov mob kub lug, kuv tsim dheev tam sim. Kuv mam li xuas zog no ua ciav kuv txhais qab xib taws twb siav kiag ua ib lub hlwv liab ploog, hnov mob ncus nco lawm xwb, ua rau kuv cia li tsa suab hlo quaj rhev tam sim, vim hais tias mob dhau heev lawm. Kuv twb tsis paub thiab tsis nco nug hais tias xyov kuv pog mus pw tau pes tsawg hnub hmo pem teb, thiab xyov nws mus ua nws li cas rau puag pem teb pem, ces nws txawm mus ua kuv niam peb lub tsev teb kub hnyiab tag nrho. Twb tsis tau kaj ntug ces kuv pog twb khiav rov qab los mus txog nram zos no lawm. Kuv nco hais tias tau muaj li peb plaub hnub ntawd, ces kuv txawm cia li mob mob, kuv yeej sawv tsis tau mus qhov twg li. Xyov puas muaj neeg ua mov rau kuv tus muam noj los tsis paub li. Thaum ntawd kuv twb tsis paub tias xyov kuv tus phauj tseem ho khiav mus dab tsi lawm, nws yeej tsis los xauj tsis los nug yus ib los hais tias saib yus nyob li cas li. Los xyov ntshe yog thaum ntawd kuv pog thiab kuv tus phauj nkawd twb khiav mus pw rau puag pem teb mus zov nkawd cov qaib, es kuv tsis paub xwb. Txoj kev ua ntsuag nyob ua ntsuag no, niam txiv tuag tso nyob tsaus ntuj nti. ntshe yuav lwj siab mus tag ib txhis. Cas ntuj yuav tsis yug los ua ntsuag. Muaj tej thaum kuv qhib qhov muag los saib, kuv pom kuv tus muam los sawv ntawm kuv ib sab, nws los hais rau kuv hais tias, tij laug, kuv tshaib tshaib plab es peb tsis muaj dab tsi noj li os. Ua rau kuv hlub hlub kuv tus muam kawg los kuv mob mob es kuv twb sawv tsis tau mus nrhiav ib yam dab tsi los rau nws noj li. Kuv mloog mas kuv ib ce yeej tsis muaj ib lub zog li. Kuv tso kuv ob txhais tes rau qhov twg ces kuv yeej tshem tsis tau rov qab li lawm. Tau muaj li peb plaub hnub ntawd ces kuv mob mob kuv yeej pw li pw xwb, ces ho tab tom yuav txog 30, hnov cov neeg hauv zos ces lawv twb zom zeb tuav cos tuav ncuav zom zaws ua plig 30 lawm. Kuv yeej tsis paub hais tias xyov kuv tus muam tshaib plab npaum li cas, es ntshe nws twb mus thov khawv rau ub rau no, nws twb mus raug luag cem cem raug luag nto nto los kuv twb tsis pom. Muaj ib hnub tav su nrig kuv pw pw tsim los, kuv mloog zoo li kuv ib ce muaj zog me ntsis lawm, tab sis mas ua cas ho tsis pom kuv tus muam los zov kuv li txhua txhua zaus lawm. Kuv thiaj li sawv tsees los zaum ntua, zoo nkaus li kuv ib nyuag nquag zog lawm xwb tiag, ces kuv thiaj li tawm plaws mus nrhiav kuv tus muam sab nraum zoov saib nws mus rau twg lawm no. Ua cas kuv txawm pom kuv tus muam so so kua muag zoo nkaus li nws quaj quaj nws tu tu siab. Kuv pom nws taug taug kev puag tom ib ncig Hmoob lub tsev los, ces kuv thiaj li khiav khiav mus plhws zog saum nws taub hau. Kuv pom nws ob teev kua muag ntws si, nws lub plhu ceb muag zees. Kuv thiaj li nug kuv tus muam hais tias, Phuab, yog ua li cas rau koj? Kuv tus muam thiaj li mam qhia rau kuv hais tias, Twb yog kuv mus pom Hmoob tua ncuav ua peb caug es kuv nqhis nqhis. Kuv mus zov zov tab sis mas lawv yeej tsis cev ib lub ncuav rau kuv noj li. Lawv muab faib rau lawv cov me nyuam tag, ces lawv txawm muab tsaws coj mus zais cia lawm xwb. Kuv mus zov zov, kuv mus saib saib lawv, es lawv ib tug me nyuam cia li los mus xuas tib maum khauj siv siv zog rau saum kuv taub hau mas mob heev li os, ua rau kuv twb yuav luag quaj. Tab sis kuv tsis zoo quaj xwb. Lawv tus me nyuam tseem cem kuv hais tias, Niag me nyuam ntsuag khaub hlab hum dab, kom kuv kav tsij khiav mus tsev, tsis txhob tuaj mus zov zov es lawv yeej tsis pub rau kuv noj li no. Ua rau kuv nco nco kuv niam, kuv tu tu siab, es kuv thiaj li quaj xwb os. Thaum kuv hnov kuv tus muam hais li no mas kuv hlub hlub nws heev. Kuv thiaj li ncav tes mus plhws zog saum nws taub hau. Kuv thiaj li hais rau kuv tus muam hais tias, Phuab, tsis txhob quaj. Wb twb tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm ces luag yeej saib tsis taus wb. Es lawv txawm ntaus yus mob me ntsis los txhob ntaus lawv rov qab es ua thiaj ua nawb mog. Yus txawm quaj los yus twb tsis muaj niam nyob qhov twg yuav los plhws los hlub yus lub taub hau, es yus tsis muaj txiv nyob qhov twg yuav los nug yus ib lo hais tias yog leej twg ua li cas rau yus, es yus txiv yuav ua heev hlo mus nrog luag sib hais. Kav liam tsis txhob quaj, tsis txhob tu siab, los kuv coj koj wb mus da dej ua si lawm puag tom kwj deg tod ib chim wb mam li los. Thaum kuv hais li no ces kuv thiaj li coj kuv tus muam wb mus da dej ua si rau puag tom ntug zos, muaj ib tug me nyuam kwj deg dav li ob dag no, kuj tsis tshua tob heev. Nyaj tsuas tob txij li tej hauv caug no es kom me nyuam yaus zoo da dej xwb. Twb yog vim hais tias kuv mob mob los tau li peb plaub hnub es kuv twb sawv tsis tau mus qhov twg li. Yog li no wb ob nus muag thiaj li mus da dej es saib kuv ib ce puas ntxhee, es saib kuv puas nquag me ntsis no. Tab sis mas zoo nkaus li kuv tshaib tshaib plab, kuv twb tsis tau noj dab tsi los tau li peb plaub hnub, ces kuv yeej tsis muaj ib lub zog li. Thaum kuv coj kuv tus muam wb mus txog ntua rau puag tom tus kwj deg tom ntug zos tod, kuv pom kuv tus muam nqis mus da dej ua si mas nws muaj kev zoo siab heev. Ho kuv ces yeej tsis muaj ib lub zog, kuv ib ce qaug zog zis, taub hau kis pes lees. Ces kuv cia li zaum ntua rau hauv dej, tab sis mas kuv lub cev ho vau mus pw rau sab tim ntug no. Kuv los kuj tseem ua tiag rua qhov muag mus pom kuv tus muam da da dej ua si, yam lom zem txaus siab kawg li. Ua cas tam sim ntawd kuv txawm hnov ib lub suab poj niam cia li hu kiag tuav nkaus kuv tus muam wb hais tias, Me tub thiab me ntxhais, ua cas neb yuav tuaj mus ua si deb tag npaum li no tom tej ntug zos no? Neb kav tsij mus tsev tsam ib chim pog ho cem thiab ntaus neb os. Kuv mam li hnov kuv tus muam tsa suab hlo quaj hu hais tias, Kuv niam. Kuv tus muam thiaj li khiav khiav los mus hla kiag ntawm kuv ib sab. Ces kuv tus muam thiaj li nce hlo ntawm ntug dej ntawd, nws khiav sa lam mus qawm lias kuv niam. Ho kuv ces cia li ua nruj ntiaj, kuv twb sawv tsis tau. Kuv cia li tsa suab hlo quaj hu kuv niam hais tias, Niam, kuv mob mob taub hau os. Thaum no kuv niam thiaj li mam los puag lias kuv rau ntawm nws xub ntiag. Kuv niam mam li muab nws txhais tes los plhws ntshis saum kuv taub hau thiab xuas zog ntawm kuv lub hauv pliaj no. Kuv pom kuv niam ua kua muag poob sib nthav. Kuv hnov kuv niam hais rau kuv hais tias, Me tub, ua cas neb yuav txom nyem ua luaj li os? Kuv niam thiaj li mam tsaws hlo kuv nqa los mus rau saum txoj kev. Ces kuv niam thiaj li thau tau ob lub ncuav los mus cev rau kuv tus muam wb noj. Kuv niam thiaj li mam ev hlo kuv thiab coj kuv tus muam nrog rau kuv tus muam nkauj ntxawm uas kuv niam coj nws nrog kuv niam tuaj ua ke ntawd. Ces kuv niam thiaj li mam coj peb los mus txog rau tim kuv pog lub tsev, tab Tab sis mas zoo nkaus li kuv pog tseem mus pw pem teb lawm nws tsis tau los. Kuv nco tau zem zuag hais tias kuv niam tau tuaj nrog kuv tus muam wb nyob tau ob peb hnub, twb yog vim hais tias kuv pog nkawd tseem tsis tau los txog tsev, ces kuv niam thiaj li tuaj nyob es nws yuav rhaub tshuaj rau kuv haus kom kuv taub hau zoo tso. Ntshe yeej yog kuv niam yuav tos kom kuv pog nkawd los txog tsev tso kuv niam mam li rov qab mus tsev xwb. Tau li ib ob hnub tom qab ntawd ces mam li pom kuv pog thiab kuv tus phauj nkawd rov qab los txog tsev. Hmo ntawd kuv niam thiaj li puag peb cov nus muag pw ua ke ib hmos. Vim hais tias tag kis xwb ces kuv niam thiab kuv tus muam nkauj ntxawm nkawd twb yuav tau rov qab mus tsev lawm. Kuv tseem nco hmo ntawd kuv niam tau hais rau kuv tus muam wb hais tias, me tub thiab me ntxhais, zaum no niam rov qab tuaj saib neb, es tsis paub tias xyov niam puas yuav tau tuaj lawm. Vim hais tias peb twb yuav tau khiav mus nyob deb deb lawm, es tshuav neb nyob los neb ob me nus muag sib sib hlub nawb mog. Me tub, koj yog tus hlob es koj hlub hlub tus me muam thiab, muaj dab tsi los neb ob leeg sib sib hlub sib sib pab os. Neb mloog mloog lus neb tsis txhob tawv ncauj, es pog thiab phauj nkawd thiaj li tsis cem cem thiab thiaj li tsis ntaus ntaus neb os mog. Kuv hnov kuv niam hais li no thiab nws ncav nws txhais tes los mus plhws plhws kuv tus muam wb taub hau, plhws ib tug dhau ib tug. Hmo ntawd mas kuv tus muam wb ob leeg tau zoo pw yam sov siab hlo. Tag kis kaj ntug twb pom pom kev lawm, kuv tus muam wb mam li sawv los. Wb mam li xuas zog no ua cas txawm tsis pom kuv niam puag wb pw lawm tiag. Kuv thiaj li sawv tsees tawm plaws los nrhiav kuv niam rau sab nraum zoov no, ua cas tsis pom kuv niam nyob qhov twg li. Kuv thiaj li ho khiav mus ncig peb lub tsev ib lwm thoob plaws. Kuv mus quaj quaj hu hu los tsis hnov kuv niam teb qhov twg tuaj li thiab. Kuv thiaj li mam paub hais tias ntshe yeej yog kuv niam rov qab mus tsev lawm tiag. Cas txwm niam los yog txhiab xyoo tau koj tseem nyob ntawm no, koj muab lub me tau vaj tau tsev, txhua tsav txhua yam hauv tsev tu cia nyob du luj luj. Koj tsis pub peb tshais, txawm koj muaj mob npaum cas los koj yuav nrhiav kom peb tau no. Ntshe twb tau tsis muaj pes tsawg hnub tom qab ntawd ces kuv pog txawm rov qab yuam kom kuv tus muam wb cia li rov qab mus pw pem teb zov kuv pog cov qaib dua. Wb yeej ntshai ntshai kawg los ua tsis tau li cas, ces kuv thiaj li tau coj kuv tus muam wb ob leeg rov qab mus pw rau puag pem teb mus zov kuv pog cov qaib rau pem. Ua cas thaum wb mus txog rau puag pem teb ces peb lub tsev teb twb kub hnyiab tag. Kuv pog thiab kuv tus phauj nkawd tsis txawj ua tsev ces nkawd cia li lam tau lam ua. Nkawd ua tau ib lub niag tsev ua dog ua dig, tsuas lam mus txiav tau ib co nyuag nplooj kuj yem coj los mus sib khuam coj los vov kom tsis txhob ntub nag xwb. Ces nkawd cia li muab ob peb daim nyuag nruab coj los mus pua chaw pw, thiab mus nqa tau ob peb lub nyuag pob zeb coj los mus sib tum ua lub qhov cub es tau ua mov noj xwb. Ntawm lub niag tsev teb no ces yeej nyob tib lub niag cuab tha lug, ntsia ntsoov mus rau nram lub cooj qaib ces yeej nyob tsis deb li plaub tsib dag nrad xwb. Ho kuv pog lub cooj qaib ces nws tseem mus txiav xyoob coj los mus xov ib txheej ncig rau. Nws tseem muab xov zoo tshaj li lub tsev teb uas kuv tus muam wb los mus pw lawm thiab. Hmo ntawd wb ob me nus muag ces yeej tsis tau luag pw kiag li, los kawg hais tias yeej tsis pom qab yuav ua tau li cas lawm. Thaum tsaus ntuj zus ces yeej tsis paub hais tias yuav rauv taws kom sov chaw es wb mam li pw li. Wb ntshai ntshai thiab, ces wb cia li lam mus sib khooj sib kauv ib daim nyuag pam, ces wb txawm pw lawm. Wb pw pw ib nyuag chim xyov twb lig npaum li cas lawm wb yeej tsis paub li. Ua cas txawm hnov ib lub niag suab txawv txawv los mus quaj quaj ncig ncig ntawm lub chaw uas wb pw ntawd. Kuv yeej tseem nco ntsoov hnov lub suab ntawd quaj quaj, maum twg, maum twg, maum twg no xwb. Wb yeej tsis paub tias xyov yog tus tsiaj dab tsi, tsiaj phem los tsiaj zoo li. Ua rau wb haj yam ntshai, yeej tsis tau luag pw kiag li. Tiam sis mas kuj zoo hais tias tej yam tsiaj no ho tsis yog tsiaj los ua phem rau wb thiab. Ces xyov thaum ntawd wb twb ho mus pw zov kuv pog cov qaib pem teb no tau pes tsawg hnub hmo lawm. Tab sis mas thaum ntawd los kuj tseem yog lub caij no no, ces wb los yeej tsis paub tias xyov lawv twb noj lawv peb caug tag nram zos no thaum twg lawm. Ces kuv tus muam txawm cia li pib ua kub ua no zuj zus, kuv los kuj txhawj txhawj hais tias nyob tsam kuv tus muam ho lam ua li cas thiab, ces kuv ho yuav pab tsis tau nws. Yog li no kuv thiaj li yuav tau ua tiag ev kuv tus muam es wb rov qab los mus kom txog nram zos no. Thaum wb rov qab los mus txog ntua nram zos no ces kuv pog yeej tsis nug dab tsi li. Kuv pog txawm siv los mus xuas tib maum khauj nrov nrawj no rau saum kuv taub hau, mas mob kawg nkaus li. Nws tseem cem kuv hais tias ua cas ho tsis pw twj ywm pem teb, es zov nws cov qaib kom zoo zoo es ho yuav los tsev ua dab tsi. Kuv thiaj li txo plhuav kuv tus muam zaum ntua, ua cas kuv tus muam cia li pw nthi da luam rau ntawm ntug cub lawm xwb, nws yeej sawv tsis taus li lawm. Kuv thiaj li hais rau kuv pog hais tias, Pog, twb yog puab mob mob es wb thiaj li rov qab los tsev xwb os. Kuv saib zoj ua cas kuv pog txawm siv muam lauj rhe tau ib txoj hlua ncau soob tsawv, ces nws txawm nqa coj los nplawm kuv tus muam, kom kav tsij sawv xwb es tsis txhob ua txuj mob li no. Kuv saib zoj ua ciav kuv pog yuav nplawm kuv tus muam tiag tiag, ces kuv thiaj li mus thaiv nkaus kuv tus muam. Kuv thiaj li thov kuv pog hais tias, Pog, puab twb mob mob nws twb sawv tsis taus lawm, es thov koj tsis txhob nplawm nws os. Yog koj yuav nplawm no ces koj nplawm kuv xwb os pog. Tam sim ntawd kuv pog txawm cia li xuas tib nplawg hlua ncau rau ntawm kuv ib sab pob ntseg no, mas mob tiag tiag, ua rau kuv quaj kiag tam sim. Kuv pog ces nws yeej cem ua lwj ua liam, cem tas zaj tas zog, cuag li nws twb xav muab kuv tua lawm xwb. Hmo ntawd kuv tus muam ces nws yeej pw qi muag nti ib hmos nkaus, ua rau kuv txhawj txhawj nws ces kuv thiaj li nqa tau ib daim pam coj mus kauv kawm nws ib ce sov xwb. Tej zaum twb yog wb mus pw tiv no heev dhau lawm tsis muaj dab tsi thaiv, tsis muaj pam vov txaus, es ntshe yog kuv tus muam thiaj li ua kub ua no lawm xwb. Tag kis ntuj twb tsis tau kaj ces kuv pog txawm sis nqa ib tug nplawm los tib nplawg kuv ob txhais ko taw, es kom kuv cia li sawv, kom kuv cia li mus pub kuv pog cov qaib lawm puag pem teb xwb xwb li. Kuv ua tsis tau tes ces kuv cia li sawv tsees los mos mos qhov muag. Kuv twb tsis tau ntxuav muag li, ces kuv cia li maub thaum tsis tau kaj ntug ntawd mus rau puag pem teb lawm xwb. Tag kis ntawd ces kuv twb mus pub kuv pog cov qaib tag, tab sis mas kuv kuj ho ntshai los tsev tsam kuv pog ho ntaus kuv thiab. Ces kuv thiaj li ua tiag nyob nyob ib hnub twb yuav tsaus ntuj, kuv muab kuv pog cov qaib ntes kaw cia tag, ces kuv mam li khiav los mus tsev. Thaum kuv los mus txog tsev ces twb tsaus ntuj nyos lawm, los kuv pog tseem muab kuv cem cem tas zog. Kuv thiaj li hais rau kuv pog hais tias, Pog, peb lub tsev teb twb kub hnyiab tag twb tsis muaj chaw pw lawm, es kuv tsis tau luag pw. Tag kis kuv mam li sawv ntxov ntxov rov qab mus pub qaib dua xwb os. Thaum kuv hais li no ces kuv pog thiaj li mam tsis yws kuv ntxiv lawm. Ces kuv mam li los mus saib kuv tus muam seb nws nyob li cas lawm no. Kuv tus muam thiaj li hais rau kuv hais tias, Tij laug, kuv tshaib tshaib plab heev li os. Thaum no kuv thiaj li mus nrhiav nrhiav tshuav ib qho nyuag mov seem nyob rau hauv qab lauj kaub, ces kuv thiaj li nqa los mus pub rau kuv tus muam noj tag, zoo nkaus li kuv tus muam ib nyuag nquag zog lawm. Lub kua muag poob nrog tsis tu ncuag, vim Hmoob tsis muaj thov tau ntawv ntuag. Tiam los ua ntsuag nyob lwm siab ntsuag, lub siab tsis quaj kua muag twb poob. Tag kis kaj ntug hnub tom qab ntawd ces kuv ntshai tsam kuv pog ho ntaus thiab, ces kuv thiaj li sawv ntxov ntxov rov qab mus pub kuv pog cov qaib rau puag pem teb dua. Kuv rov qab mus nyob nyob ib hnub yuav tsaus ntuj, ces kuv thiaj li mus muab kuv pog cov qaib ntes coj mus kaw cia zoo zoo tag, kuv mam li rov qab los tsev. Ces zoo nkaus li ib nyuag ntu ntawd kuv pog txawm tsis tshua cem thiab tsis tshua ntaus kuv lawm. Tab sis tib lub sij hawm thaum no ces kuv ho nco tsis zoo thiab paub tsis meej lawm, vim hais tias kuv ho tsis tau nug cov laus thiab. Ces kuv kuj ho tsis paub hais tias puas yog kuv txiv tshiab mus ua tub rog lawm es tshuav kuv niam xwb, los xyov yog kuv niam ho coj kuv tus muam nkauj ntxawm es nkawd tuaj saib kuv pog peb li. Kuv tsuas nco tau lub loog hais tias zoo nkaus li muaj Nyab Laj tuaj tua tua hauv peb lub zos, ces kuv niam thiab kuv pog nrog rau kuv tus phauj thiab kuv ob tug muam, peb cia li sib pus khiav mus nkaum rau tim ib lub qab tsuas tau li ob peb hnub ob peb hmo xwb. Ces kuv niam thiaj li mus nqa tau ob peb lub pob zeb loj loj coj los mus sib tum sib teeb ua ke, es kom peb thiaj li tau qhov cub rauv taws ua zaub ua mov noj. Kuv tsuas nco tau lub loog hais tias zaum ntawd yog zaum kawg uas kuv tus muam wb rov qab tau ntsib kuv niam es tau nrog kuv niam ua ke ib zaug dua. Es nws zoo nkaus li yog ib zaj npau suav xwb, ces kuv niam twb ho coj kuv tus muam nkauj ntxawm, nkawd khiav rov qab mus caum kuv txiv tshiab lawm. Muaj ib yam uas kuv nco qab ntsoov los mus laus li no, ces yog tib lub sij hawm thaum kuv niam tau coj peb khiav mus nkaum rau tim lub qab tsuas no, mas ua rau kuv rov qab pom kuv niam thiab kuv txiv peb lub neej thaum sawv daws tseem nyob txhij nyob txhua, es yus twb tsis nco qab yuav nrog luag ntshaw niam ntshaw txiv li. Tiam sis txij li thaum ntawd los mus ces kuv tus muam wb cia li tsis ntsib kuv niam thiab kuv tus muam nkauj ntxawm nkawd li lawm. Ces twb los mus txog rau thaum lub teb chaws tawg kuv twb loj tiav txiv neej yawg lawm, tab sis mas kuv tus muam wb tseem txom txom nyem, wb yeej tsis muaj ib qho nyiaj li. Ces kuv thiaj li xav hais tias kuv yuav mus ua thab ham es saib puas yuav tau nyiaj hli noj no. Tab sis mas kuv ib tug txiv hlob tau cheem kuv hais tias, Me tub, koj tsis yeem mus na. Tam sim no koj mus ces koj tsuas mus tuag dawb dawb lawm xwb, yeej tsis muaj nyiaj hli noj lawm. Thaum kuv hnov kuv tus txiv hlob hais li no ces kuv xav xav kuv thiaj li ua ib siab tsis mus. Tab sis mas zoo nkaus li lub teb lub chaw twb ua yoj ua yeev nyob tsis tus lawm. Ces peb sawv daws thiaj li tau sib tawg khiav sib tawg zej tawg zos, mus nyob mus nkaum hav zoov hav tsuag. Thaum peb mus ua cob fab mus nyob nyob li no ces kuv pog txawm cia li mob mob tsis paub tias xyov yog nws mob dab tsi li, ces kuv pog thiaj li tau xiam lawm, thiaj li tshuav kuv tus phauj nrog rau kuv tus muam peb peb leeg lawm xwb. Peb thiaj li tau nrog ib co kwv tij los sib pus khiav los mus nyob rau ub rau no, los mus nyob rau luag tej qub zej qub zos los nyob tsis ruaj. Ces thaum lub sij hawm ntawd kuv tus phauj los kuj ua nkauj laug txaus lawm thiab, yog li no kuv tus phauj cia li khiav raws ib tug yawg ntsuag nkawd khiav ua ke mus lawm xwb, nkawd yeej tsis tau ua tshoob li. Tom ntej tom qab kuv yeej tsis paub thiab tsis hnov nkawd xov tsis hnov nkawd moo li lawm. Thaum lub sij hawm no ces kuv tus muam wb ob leeg los yeej muaj hnub nyoog txaus lawm thiab. Kuv tus muam thiaj li hais rau kuv hais tias, Suav, koj mus yuav ib tug nyab los es kom luag thiaj li saib taus wb os. Kuv thiaj li teb rau kuv tus muam hais tias, Ab phuab, wb twb tsis muaj ib qho nyiaj li, thiab kuv twb tham tsis muaj ib tug hluas nkauj tseem ceeb li, es yuav mus yuav nyab qhov twg? Tsis tas li xwb, lub niag teb chaws tseem ua tsov ua rog ntxhov hnyo li no, ces kav liam, es cia wb nrog sawv daws sib pus khiav ua ke mus kom dhau rau sab tim Thaib teb saib zoo li cas tso. Yuav yuav nyab no los mam li ho yuav. Thaum xyoo 1976 ntawd ces kuv tus muam wb thiaj li tau nrog ib co kwv tij lawv khiav los mus rau sab tim Thaib teb. Kuj yog muaj hmoo uas peb sawv daws kuj khiav los mus dhau tag tsis raug teeb meem dab tsi. Ces thaum peb twb los mus nyob tus me ntsis tau ib nyuag ntu rau hauv xum lawm, kuv tus muam wb thiaj li mam hnov moo hais tias kuv niam tau coj kuv tus muam nkauj ntxawm nkawd mus khawb qos. Ces nkawd txawm mus haus tau ib tug kwj deg uas muaj tshuaj txhaum, uas yog Meskas cov tshuaj npws los sis ib txhia Hmoob lawv yeej paub tias yog cov tshuaj daj no. Cov tshuaj daj no mas yog Meskas caij nyob hoom ya mus tso rau puag saum tej roob tej hav uas muaj tej kwj deg kwj ha, thiab tej chaw uas ntxim li yuav muaj Nyab Laj tuaj hla tuaj nam nrim tuaj mus, es kom Nyab Laj thiaj li tuaj mus raug thiab thiaj li tuaj mus haus tau tej kwj deg kwj ha uas muaj cov tshuaj npws tshuaj daj no. Tab sis mas cov tshuaj daj no ces Amelikas tseem txhob txwm tso poob los mus ncaj rau tej ciam dej ciam av tej roob tej hav uas tseem yog nyob rau sab Nplog no ntau xwb. Yog li no kuv niam thiab kuv tus muam nkauj ntxawm nkawd thiaj li mus haus tau cov dej uas nyob rau puag pem tej roob tej hav uas muaj cov tshuaj daj tshuaj npws no. Ces nkawd ob leeg txawm cia li los mob mob tau ib ntus tsis txawj zoo li, nkawd thiaj li tau xiam lawm. Los mus txog rau thaum xyoo 1978 ntawd ces kuv tus muam Phuab thiaj li tau mus yuav nws tus txiv uas yog tus yawm yij Tooj Yeeb Lis. Ces tau li ib lub xyoos tom qab uas yog xyoo 1979 ntawd kuv tus muam thiab tus yawm yij Tooj Yeeb nkawd thiaj li tau ua npe xam phaj tuaj mus rau teb chaws Fab Kis lawm. Ces twb ho los mus txog rau thaum xyoo 1981 ntawd kuv mam li yuav kuv tus poj niam, thiab mam li ua npe xam phaj nrog kuv ib co dab laug, peb tuaj mus nyob rau teb chaws Amelikas no lawm thiab. Txawm yog tias peb sawv daws tuaj mus ua neej ib leeg nyob rau ib qho lawm los kuv tus muam wb yeej tseem sib nug moo ntsoov. Los mus txog ntua rau thaum xyoo 2006 ntawd, ces kuv thiaj li hu mus teem caij rau kuv tus muam thiab tus yawm yij nkawd es kom peb sawv daws mus sib ntsib rau tim teb chaws Nplog, peb mus noj peb caug thiab mus ncig teb chaws ua si no. Thaum peb rov qab mus txog rau sab teb chaws Nplog, ces kuv thiaj li hais rau kuv tus muam hais tias kom peb rov qab mus nrhiav lub qab tsuas uas puag thaum ub Nyab Laj tuaj tua tua, es kuv niam tuaj coj peb khiav mus nkaum tau ob peb hnub ob peb hmo. Yog li no peb thiaj li mus nrhiav tau lub qab tsuas ntawd, mas yog ib lub sij hawm uas kuv tu siab tshaj plaws. Ib tug txiv neej yawg los kuv yeej tsa suab hlo quaj seev yees hu kuv niam. Kuv tseem mus pom peb lub pob zeb loj loj uas thaum ub kuv niam tau nqa coj los mus txawb ua ke es peb thiaj li tau ua mov noj thaum peb los mus nkaum tau ob peb hnub ob peb hmo ntawd. Kuv mus muab tej pob zeb ntawd plhws ib lub dhau ib lub, zoo li kuv tseem pom kuv niam tej neev tes nyob zoj ntawd. Kuv tseem nco tau hais tias cov pob zeb no nyob rau qhov twg es kuv niam mus nqa li cas los tso rau ntawd. Ua cas zoo li tib pliag xwb es twb dhau los mus tau 50 xyoo, txij li thaum kuv niam peb tau sib ncaim los mus, es nim zoo nkaus li nyuam qhuav yog nag hmo xwb. Es kuv nim ua neej los mus laus tag li no los kuv yeej tsis ua ib zaj npau suav rov qab mus pom kuv niam thiab kuv txiv nkawd hlo li. Es puas yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tseg koob hmoov tag rau kuv lawm, es nkawd thiaj li mus lawm ntsiag to tsis tig saib rau tom qab. Es thaum kuv muaj kev nyuaj siab, muaj mob muaj nkeeg, muaj mob plab diam hau los kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsis los ua dab ntub npau suav, tsis los hlub tsis los qhia rau kuv ib los li. Los tsis muaj tus zoo li koj. Peb tsis yog luag yug, luag yeej tsis hlub li koj. Kuv niam, kuv yuav nyob koj txog thaum twg? Es tam sim no kuv twb laus laus lawm, kuv niam muaj muaj mob, es kuv twb yuav tau rov qab mus cuag kuv niam thiab kuv txiv nkawd, es xyov nkawd puas yuav nyob tos kuv lawm. Yog hais tias ib hnub twg kuv txoj me sia tu nrho, ntshe kuv yuav muab ntiaj teb txoj niag kev ntsuag no ua ntiav laim ncua, es kuv yuav rov mus cuag kuv niam thiab kuv txiv nkawd dua, ntshe kuv yuav mus nrog nkawd tham kom txhij muab piav kom txhua. Kuv yuav tsis tu siab rau ntiaj teb txoj kev ua ntsuag, tiam sis mas kuv yuav mus hais qhia rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv nco nco nkawd, es kuv tau poob lawm pes tsawg lub kua muag. Txoj kev ua ntsuag ua ntsuag koj ua, nqos lub kua muag ua ntshai ua hmo, noj hnav tsis muaj leej twg nrog pom, lwm tiam thov nco tsis ua ntsuag lawm. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, zaj ntawm no ces kuv muab tham los mus xaus tso tseg li no. Es tus yawm txiv Txooj Suav Yaj no ces nws twb mob mob los tau ntev lawm, es nws twb tag sim neej lawm thiab. Yog li no nws cov me tub me nyuam thiaj li tau muab nws lub neej xa rov qab tuaj mus rau kuv tham, es yuav muaj ib daim slide show, yuav muaj ib zaj dab neeg khaws cia rau lawv tau mloog tau saib. Es kuv tsuas muab tham los mus xaus tso tseg li no xwb. Thov kom peb sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua. Ua tsaug ntau. Ua me nyuam ntsuag nyob rau hauv ntiaj teb no, niam txiv tuag ntxov tseg me nyuam nyob thaum yau. Me nyuam tseem xav kom niam txiv plhws taub hau, txawm yog twb laub los tseem yog niam thiab txiv. Ua me nyuam ntsuag nyuaj siab ua luaj no, tsis muaj neeg coj ua no, luag pom los tsis xav ntsia, luag tseem hais tias niag me nyuam ntsuag plag hlo, luag pam tau muab ib pluag, tsis xav hu ntsuag nrog no. Ua me nyuam ntsuag leej twg tsis tau ua dua, lo lus kua muag tsis pub rau leej twg pom. Raug kev txom nyem, raug kev nyuaj siab pes tsawg, xav muaj txiv nkawd tsis muaj leej twg nrog le. Ua me nyuam ntsuag ces yuav tsum txawj sib hlub, leej muam yuav hlub leej nus, tus hlob yuav hlub tus yau. Luag tej thiaj paub tias peb cov me nyuam ntsuag, txawm peb tsis nrog luag muaj los tsis thov leej twg no.